lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikawas mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterio king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryu king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryu king ligaya, ing pamanuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan mi malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga na masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo D. Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Remio Soto, Miss Corazon Nicdao, Mrs. Estela Dungca, Rolando at Emily Narne, Arnold at Dioscora Luge, Alfeo at Antoinette Dungca, Nicomedes at Jocelyn Dungca, Herbert at Arcel Dungca, Eliezer at Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto at Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Villanueva and Mariano family, Apolinar Laksamana, Elconido Laksamana, Christian Jigger Ducot, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Christian Jigger Ducot, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday nang Lenny Dizon, king complete healing nang Delfina Mercado Anonuevo. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na i Victoria Nicdao king kayang death anniversary, Juliana Labung king kayang 23rd death anniversary, Gregorio Querubin king kayang 40 days, makanyan mu naman ing kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Rafael, Asuncion, Darwin, Marita, Ofelia, Gorgonia, Maria, Tatang Mau, Edley, Jose, Aguinaldo, Lucia, Tomas, Regina, Alfredo, Apung Mayang, Florencio, Fernando, Irene, William, Josefina, Teresita, Simon, Dave, Delita, Nestor, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Sa lubungan ya. A mitipun-tipun keti king banal nang lagyu, salubungan ya't dalitanan. Atyu busal tamu. Purian ya't pasalamatan ing Ginu, atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung makatipun king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginu, bie ne kekatamu ing metung a talinghaga king dikut at king trigu. At itamu sana king katataulian, e tamu mayaptas ban maduluk nune matipun tamu king keyang kamalig. Yabe taya pu kaniting misa ing panalangin para king kaladuan na nitang bapa kung pengadi tamu nyang milabasan a Domingo, e na rugu akabyusan at ngeni, pikiabayan na ne ing miglalang, at ing alang anggang kapaynawan ing ipanalangin tamu para kang Levi Santos. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi, mamangu kekami ibat king kamatayan painturu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus, parating manaya kambe ning panalangin at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Alang aliwang Dios subali keka, a makimasabal king sabla-sabla. Nung nu kenu sukat mu pang patunayan king kapilan man, e ka pa sinalang minatul mitmung katuliran. Ing kekang sikanan ya ing sibul ning ustisya. Ing kayupayan mu, babo ning sabla, gagawan na kang mapaglunus karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan, nung tututulan da ing upaya mung miral, at papakit mu ing kamulangan ding makibalu king upaya mung yan. Dapot agyang Ginu na ka ning kayupayan, magdalang lunus ing kekang atul. Ing kekang pamamahala e magdalang kaigpitan, uling burian mu mu, tambing nang atyu ing kekang kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ing kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka ring makatuliran. At kekang anak, dirinan mung maragul a kapanenayan, babie kang dalan king kapanisyan, para karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka sana pakiramdaman, ing kakung dalung keka sanang tingiran. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ding bansang kekang lelangan, keka lumapit la, ban samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage a makapagmulala, bukud mung ika ing Dios, at ala nang aliwa pa. Ginu, malam ka at mapamatawad. Dapot ika, O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Mapibabata ka at parati kang malugud at tapat, balikdan mu ku sa at lunusan, kening kekang talasuyu, ipagkalub mu ing sikanan. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, daratang ya ing Espiritu ban saupan na katamu, uling tau tamung mayna. Uling e tamu man balu nung makananu tang manalangin. Dapot ing Espiritu ya mismu ing magparalampu arapan ning Dios para kekatamu. King dalung a e ra man apasyag ding amanu ning tau. Ing Dios a manakit anggana king kabubusalan ning pusu ning tau, balu na ing yatu king pilubluban ning Espiritu. Uling ing Espiritu ya ing magparalampu king arapan ning Dios, alang-alang king keyang balen, at agpang king kaburian na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ausan da kayung kakaluguran ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, selita ne namang Jesus karing tau ing metung pang talinghaga. Ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king keyang asikan. Misan a bengi, kabang matudtud la ring sabla, dinatang ya ing kasalang na at sinalbag yang bining marok a dikut busal ding trigu. At saka ya meko. Inyang tinubu at memunga ing trigu, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipan ning menasik, linapit la keya at ngara, "E wari pu mayap a bini ing silbag yu, Ginu? Makananung mikasamut dikut a marok?" Mekibat ya, "Depatan na yan ning metung kung kasalang." Kitang da keng ring keyang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat. "Magkang king pamamutput yu, pati trigu tuki. Paburen yung parehung tumubu angga king panaun ning papalut. Potang oras nang palutan, sabian yu karing talapamalut, tipunan yung mumuna ing dikut at saka yu aptasan at dulukan. At tipunan yu king kakung kamalig ing trigu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Karen pung bage-bage, lakwas na king pamangan, nung nukarin expert ing paring matala, ne pu. Balu tamu ing manyaman. At ing manyaman, keraklan, ya pin itang puru, nga tamu. Nanu la pu reng bage ren. Ngeni pu potang magbiahe ka karen dalan, neng kai ating magtindang buku. Tambing nang makaboti, ne pu. Neng kai makasaliku, neng kai makatsyempu na ka man, manyaman, pero keraklan, lalasa lang danum, ne pu. Lalasa la mu pung mayumu at no king kayumung kayumu. Nya pin, nga karagulan ku, karin pu ketang eskwelang pibatan ku, Holy Angel kanita, keta side na ning pisamban, atin pung magtindang buku retang kakanyan. Kaybat puru siyang yelu ita, kaya nang malyari. Ing yelu, malaso. Bandang tauli, lalasa nang danum. Danum, danya mu pung mayumu, bang kanita mikalasa ya. Aliwa ya sana ing purung buku, ne pu. Potang in-order me alimbawa kareng native restaurants, ibie re keka, makaplatito ya. At kaybat, buu ya, maka-shell ya pa. At makatapyas ya babo, bang kanita, karin me kabit ing kekang straw. Potang inuman me, nyaman na, nga mu, ne pu. Potang inuman me, purung-puru ya, alang samut mayumu, alang samut danum. Wa, e marimla, pero kanyaman na ning purung buku. O, puru ya e. Ngeni pung kasalukuyan, medyu mamanura na. Deng mamalengke kekayu, menakit na ko pung talangka. Ala pa ne. Dati usung titlu na ing kauran, magumpisa na ing talangka. At pinandit mu, pakaboti na la deng tabang talangka. Nga tamu, ay, Ginu ku, manunuk wawa. Kanyaman, ne pu. Katapat na niyan, mapali mung nasi. Potang kebit mu na ing tabang talangka keta baboy, namas me ing nasi, petakanan me ing kalamansi. Nyaman. Kanyaman ing mamangan. Kaluguran kung kapatad, kanyaman ing tabang talangka. Lalu na istung puru ya. Pota pung bisa kung mamitang makanyan, atin kung kaluguran keni Masantul, ampo Sasmuan, agad ku pu sabian, paralan yu na kung tabang talangka. Kaybat pu kanta, paralalan, malati mung boteng makanyan. Pero balu yu pu, halus kapit na lang saku ding karelang ipusit para mu at asapak de ing metung a garapun na ning tabang talangka. Makanyan ya pu ing purung-purung tabang talangka. Sabi ku pin, kanyaman, agyang mapali mung nasi, mangan na ka. O ngeni, atin keta king mall, nga tamu, atin keta king supermarket, atin keta king native store, atin nang titindang tabang talangka. Pero usung pengan me, Ginu ku, lima lang talangka. Arina ya ngan. O kaya cornstarch ya ngan, ne pu. O yan, e ya manyaman itsung misamutan ne. Anya pin, keta tamung puru. Agyang pu keng imalan a susulud tamu. Ustung 100% cotton, ngana. Ay, kanyaman na keng balat niyan, ing salat na, malingatngat ya, nga da reng matua. Aliwa mu yan, potang mipawas ka, sisipsip yang pawas. At presku yang susulud. Pero ustung e ya 100% cotton, lilisangan ka, ne pu. E ka makayang mipaindatun, uling atin yang samut e. Aliwa ya pu potang atin yang samut. Nya pin kening ebanghelyung dimdam tamu, o ining pupuntunan ning Apung Ginu kekatamu. Ing kaya mayap ngan ing inumpisa na. Mayap ngan ing silbag na. O neng ating kasalang, ating kontrabida. E masanting ing istorya, sung alang kontrabida, e wari. Dintang ya ing kontrabida, at saka ya pu kanu misalbag bining marok a dikut. Anya pin anyang tumubu, tinubung pareu. Ing masanting a dikut, ay ing dikut ampo pa ing trigu. Lawen ye man pu, there is a very thin distinction between trigu ampo ing dikut. Bakit? Pareu la pu shape den potang tumubu la. Pareu la pu kolor. Pareu la, balamu pareu lang dikut, balamu pareu lang trigu. Nya pin ngana reni kening ebanghelyu ring alipan, buri mu Ginu, putputan mi na. Pero nang pekibat ning Apung Ginu, ali yu pa. Pota ngana magkang pati ing trigu maputput. Paburen tang dagul pareu, tutal king katataulian king aldo ning papalut, akit tamu ninu ing memunga, ninu ing ali. Itang ali ngana, aptasan yu, at saka yu dulukan. Dapot itang memunga, tipunan yu ketang kakung kamalig. O yan ing istorya na ning talamhaga na ning Ginu, kaluguran kung kapatad. At atin tang akwa keni a duang bage. Munang dili, ing bage puru, e mesasamutan. Uling ustung misamutan ya, baba ya kalidad. Mag-degrade ya, nga tamu. Aliwa mu ita, masira ya. Aliwa mu ita, magulu ya, ne pu. Nya ngana kami, potang mako ya ima ku, ba ya turu, sabian na, "O, maglinis kong bale," ngara. O, ne ngaku na pin kekayu, uling lalaki ke ngan, maglinis ka. Kabang mumuna. Pinandit, itang basan, megin neng bola. Piyatsa-yatsa ra ne, ne pu. Itang palis, magin neng raketa. Yan ang pamalu ketang basan a makabilug. Bandang tauli, ing obra, misamutan, pialung. Ating malyari? Ala, misamutan e. Bandang tauli, karas dang maku, mas magulu ya pa ing bale kesa ketang anyang lakwan e. Lalung megulu, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o yan ing misamutan. Potang misamutan, masisira, bababa kalidad. Magobra ka, alimbawa, salese mung magobra, kaybat ating mikiabe keka. Kabang magobra na kayu, ing metung kekayu, dela na ing kabuisitan. Aro, Ginu ku, lakwas na pung masira. Kasi ing kabuisitan na yan, yawa ne itang metung, yawa ne itang metung, yawa ne itang metung. Bandang buisit na ko ngan, makapagobra kong masalese? Ali, ne pu. O yan ing amanwa na ning Apung Ginu. E yu sasamutan, puru mu, ne pu. O yan ing kayang panagkat kekatamu. Agyang pung king kekatamung gagawan keng aldo-aldo, potang semutanan mu na, aro, masira na. Negosyu ya yan, sung misamutanan, masira, e wari? Goal ku ngana magnegosyu ku, kaybat ning 3 banua, kaybat ning 5 banua, milyonaryu na ku. Okay naman e, manakitan ya, magtubu, manakitan ya ing negosyu mu. O neng mipanda ka Clark. Ikit mu reng kasino. Keni malagwa nga mu, taya da ku mu, o ita. Misamutan, bisyu, nang milyari, me-down ya ing business. Tasambutan mu reng kasino karen, yang dita kalimu la e. Sana me manyarano ngan diyan. Ali la, ikat-ikat pa mu rin ing masambut. Yan ing amanwa na ning Apung Ginu kekatamu. E mu sasamutan nung ali, masira. Agyang pung itang pamangan potang misamutan, alimbawa ing purung gata, ne? Masira mu naman, e wari? Makanyan ya ing amanwa na ning Apung Ginu. Even our objectives, even our motivations, they should be very pure. Itamu ngan, magnasa tamu ketang masanting. Limbawa, deng leaders tamu. O ikami, nakayabe na kami, kaming pari. Ing nasa ya pin itang makasuyu karing dakal, makasuyu karing sabla. Pero sung misamutan nang kaimutan, o itang para kaku, o itang para makanyan, misamutan nang korupsyon, misamutan nang pangamakasarili, misamutan na pung miyayaliwa pa, at masira na ing egana-gana. O yan ing mumuna nang turu kekatamu ning Ginu. Anggang agyu, pagkapilitan tamu sana maging puru ing sabla. Uling ustung misamutan ite, ala na. Pero ituru na naman ning Apung Ginu kekatamu, ngana, putputan mi na, Ginu. Ali yu, ngana, magkang pati ing trigu, tuki. Nya ali yu. Nanu ing tuturu na ning Apung Ginu kekatamu? Realidad, katutuan king bie, neng kai, sung misamutan, ala na kang akarapat pa mu. Ala ka pang akarapat. Potang panaun ning pupul, kaning ka pa mu pu makagawa. Antimong sasabian na ning Apung Ginu, paburen nang dagul ing pareung dikut ampo ing trigu. King katataulian, king pupul, kanita na pa mu pu pikawan yan. Pero ing tau neng kai, agad nang putputan e, kalupa da reng tau keng ebanghelyu. Nanu ing papakit na nini? Ing Apung Ginu, mapibabata ya. Ing Apung Ginu, panayan na ka. Ing Apung Ginu, panikwanan nang pakasesen na ka, bang kanita, mamunga ka. Nya pin pu ing pekibat tamu king dalit a pakibat, Ginu, malam ka at mapamatawad, ne? Malam ka't mapamatawad, uling o yan ing Dios. Malam ya, mapamatawad ya, panayan na katamu. Panikwanan nang tapin, miging puru tamung pasibayu para kaya. Neng kai katutuan ini, realidad, reality check nga tamu. Atin bage a e mu naman apuru talaga. Para-parehu ka lugud, para-parehu ka pamiparagul, para-parehu ka lingap kareng anak mu. Pero neng kai ating mipasamut, ale? E mu alako ita. E la para-parehu a ugali, ating medyu mipakalilwa, bagya, at ugsa mi ya, tabi mi ya, dala me keta king Quiapo o Divisoria, ilili mi ya. E pwede, ne pu, tanggapan me, ingatan me, sesen me, panayan me, na ya mag-mature ya at a-realize da nung makananu ing pamiparagul karela, angga ketang mibalik ya ketang ustung paralan. Kaluguran kung kapatad, daya-daya na yan, laman-laman na yan, ne pu. Katutuan mu naman keng bie, atin tang ausan keng Kapampangan, deng sinalagpi, nga tamu, neng kai, e mu la naman apuru ren. Neng kai atin sinalagpi, agad da sabian, misamutanan tamu. O nang buri mu, yugse mi ya, pikawan yan mu la, ala kang karapat, tsu ne ken yan, tanggapan mu ne mu. Angga ketang miras ketang puntung, misane ya ketang paralan na ning familia, misane ya ketang ugali na ning disnan na keng pamilya, anggang ya mismu makapag-adapt ne karin. E tala tatabi, e tala puputputan, nune pibatan tala, at saka tala saupan ketang pamagbayu, ban e la maging dikut nune maging trigu lang mabunga. Undiang itamu pu, makanyan tamu ya wari. Atin pu keni 100% puru ya ing kayang ganaka. Ten. Atin keni puru ya 100% ing kayapan na. Atin keni puru ya 100% ing kabanalan na. Atin pu kekayu, magtas yang gamat. Kasi nung atin, isipin ke ketang mayap a pastul. Talakad ne karin, kabang-kaba, ne pu. Kasi, ala talaga. In as much as we want to have perfection, panikwanan tamung miganap, pero ali pa rin. Neng kai kukulang tan 20%, misasamutan, 80% mu ing aibie mu. Neng kai 60%, or even less, neng kai. Anya pin, itamu ngan, arapan na ning Apung Ginu, alang 100% puru kekatamu. Pero puputputan na katamu. Ali na katamu. Nune sisese na katamu. Pibabatan na katamu. Angga ketang oras a datang, a sana trigu tamu ngan mamunga tang dakal. Nya pin pu, e wari ketang panalangin ning misa, bayu pu ing kordero, nang sabian ning pari, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan." E mo sa babalikdan, e mo papansinan, e mo no hatuan ding kekaming kasalanan. Nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia. Ing lawen mu sana, Ginu, itang pamagkapilit ming maging mayap. Ing akit mu sana, Ginu, itang pamagkapilit ming magbayu, maging banal. Ing akit mu sana itang kekaming pamagpumilit maging maganaka para kareng aliwa. E mu na lalo ning kekaming kasalanan nung ali, alang mipasar kekami, alang mag-qualify kekami, uling ating kengan kasalanan. Nune lawan mu itang kasalpantayanan a pagkapilitan ming biayan king kekaming aldo-aldo daranasan. O ining kekatang panalangin, that in the end, sana, e tamu dikut a mayaptas at kaybat maduluk. Nune sana, itamu ring trigung memunga at ing Ginu tipunan na katamu ketang kayang kamalig. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Maralas tang panyubukan ing mua ning Dios, dapot mabagal yang mimua at malagwang mamatawad. Aduan ta keya misan pa ing itubud ne ing keyang espiritu ning pamamatawad at pamakikasundu karing sablang tau. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lalu ya sanang maging talayatad ning pamikasundu at kapayapan king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk karing sablang balitang bitbitan do sanang mitmung kapibabatan at tiyaga ring kasakitan ning kekatang panaun, at manatili reng panimunan ing balayanan ning Dios, king migit pang pamagtagulaling kapanuyupayan at kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng mangasyas a pusung palpikasala, makomberti la sana king Dios kabang atin pang panaun, uling king aldo ning pupul, bina nang matalwi. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan atyu keti, alikas taya sana king dapat ning panwalan, at atyu kareng pusu tamu ing maragul nang kapagnasan ning lugud para kareng sablang tau, nanu man ing karelang lahi, relihiyon, o kabilian king bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no sana king kayarian nang maligaya reng kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Itubud me kekami ing kekang Espiritu ning lugud, ban makapamatawad keng makabuklat a pilubluban at apasulungan mi ing tune kapayapan Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, kapamilatan da reting ain a daralan mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binye mu kekami, papagbanalan me, antimo nung makananung misan pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut, at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binye ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Itangan pu. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na ing pakamalan mi i Levi, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ika ing lugud ku, ika ing kaligtasan ku, ika ing katutuan ning bie. Uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didiling ing kanakung bie, mamantabe ka kanaku, uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didiling ing kanakung bie, ala na kung katakutan pa. Ginu, ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ginu, ika ing lugud ku, ika ing kaligtasan ku, ika ing katutuan ning bie. Uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didiling ing kanakung bie, mamantabe ka kanaku, uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didiling ing kanakung bie, ala na kung katakutan pa. Uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didiling ing kanakung bie, mamantabe ka kanaku, uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didiling ing kanakung bie, ala na kung katakutan pa. Ala na kung katakutan pa. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung ke lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu at yatad king metung a bayung bie keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.